Адӕмӕн хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст ӕвӕллайгӕйӕ лӕвар кӕнынц. Фӕндырдзӕгъдджыты къорд Ирыстоны тынтӕ ногӕй сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты уӕлахиздзау. Райстой бӕстӕйы хӕдахуыр курдиӕтты 35-ӕм конкурсы гран-при. Сӕ гӕнӕнтӕ сӕ ӕххӕстӕй фӕндыд равдисын, уый тыххӕй сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодтой. Ӕмӕ кӕд архайджыты нымӕц гыццыл нӕ уыд, уӕддӕр Адӕмон музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ чызджыты ӕнаипп цагъд аивадуарзджыты дисы бафтыдтой. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Гӕуысты Эвелина музыкалон скъолайы ахуыр кӕны 6 азы. Дыууӕ азы размӕ та архайын райдыдта фӕндырдзӕгъджыты къорд Ирыстоны тынты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕддӕр Гӕздӕнты Булаты мелодитӕ фехъуыста ӕмӕ йӕ бамбӕрста, йӕхи йӕ музыкӕйы фӕлварын кӕй фӕнды. 35-ӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Самородки России» Эвелина ацагъта сӕрмагонд композици. Программӕ ӕвзӕрста бӕстонӕй, къамисы уӕнгтӕн стыр аргъ скодтой. Решила пойти в музыкальную школу еще в детстве. Мне очень нравилась игра гармошки, мне очень нравилось, как звучит. Я решила сюда пойти. Ногиры музыкалон скъолайы ансамбль арӕзт ӕрцыд дыууӕ азы размӕ. Йӕ разамонӕг культурӕйы сгуыхт кусӕг Цогойты Светланӕ. Конкурсы ахуыргӕнинӕгты къорд рамбылдта гран-при. Цӕгъдгӕ-цӕгъдын сӕйрагдӕр у кӕрӕдзимӕ хъусын, цӕмӕй цагъд уайа ӕмхуызон ӕмӕ рӕсугъд. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсмӕ цӕттӕ кодтой бӕстонӕй, къорд рӕстӕг, уымӕ гӕсгӕ сӕ равдыст дӕр рауад ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уӕвгӕ сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, ӕрӕджы ансамбль арӕхстдзинад равдыста сӕрмагонд ӕркасты Цӕцӕны. Мах фӕндыди равдисын республикӕ, цы зонӕм, ӕмӕ цӕмӕй адӕм ну, кӕйдӕр бафӕнда фӕндырыл цӕгъдын, сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕнын. Музыкалон скъолайы директор Къалаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ националон инструменттӕм уарзондзинад адӕймагӕн йӕ туджы вӕййы. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты ӕххуысӕй та уыцы уарзондзинад ӕмӕ курдиат раргом вӕййынц. Она учит их игре на инструменте, она им привила эту любовь к осетинской музыке, к самой гармошке. Поэтому, конечно, девочки большие молодцы, но это все в совокупе с тем трудом, который преподаватель вкладывает в детей. Вот дети ходят, детям нравится. Вообще осетинская музыка нас с молоком матери, можно сказать, у нас любовь к своему национальному инструменту, об этом тоже говорить не приходится. Но я думаю, что вот дети пришли, дети учились играть на инструменте. И вот этот закономерный процесс, когда хочется чего-то еще. Ну вот как-то пришла идея сделать такой ансамбль. Ногиры музыкалон скъолайыл цӕуы ӕртын азӕй фылдӕр. Ам архайынц 200 сывӕллоны фондзы здӕхтмӕ гӕсгӕ. Фортепианойыл цагъд, зард ӕмӕ кафт. Ам дарддӕр дӕр архайдзысты ирон культурӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕныныл. Калоты Дзерассӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.